Швхъвлапын бзита, анбжьагӏвчва тлапӏаква. Уахьчӏва хӏара хӏстудия апны дхӏысаспӏ Абаза муниципал район арыпхьарала культурала аунашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Быхъвлапын бзита, Земфира. Рахӏагьи бзита. Земфира, абар йызкьазу апхьара сквш шӏыц анхара джвыквнацӏахын цкьа сентябрь азакӏ. Ауи заманта йаъаху мачӏдзапӏ, ауи мчыбжьыкӏ дакӏвацӏхта. Уахьчӏва амшла апхьартакви асабигӏазартакви рхӏазырщала йгӏахӏабхӏварайа? Йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, абансисквша апхын азаман ангӏаталра асхъан апхьартаквагьи асабигӏазартаквагьи рчӏаджьраква джвыквгӏажьитӏ. Сынчӏвагьи абар ауаса Абаза район йгӏацӏанакӏуа акытква шабгу йтагылу хӏучрежденияква рчӏаджьра хӏчпатӏ. Июнь месяц, июль месяц ауи хӏадныхалан, абар уже август йапхъахауа мчыбыжь акомиссия район апны йгӏанхӏыршаз, межведомственная комиссия, апхьартаквагьи асабигӏазартаквагьи хӏгӏарыкӏвшан, йырчпаз, йшхӏазыру, сиздырума, зджьара проблемакӏ араъасын ауат зымгӏва гӏабатӏ. Ауи межведомственная комиссия йалапӏ специалист щарда, МЧС йауакву аспециалистква алапӏ, Роспотребнадзор аспециалистква, датшагьи МВД гӏащтийгӏвчва, Абаза районгьи хгӏвыпщгӏв специалист ауи акомиссия абауаса йадыгӏгалитӏта ансисквша хӏгӏакӏвшитӏ. Акомиссия рынхара, рборч рчпатӏ, йгӏбаз, апхьартаква шадгалу, асабигӏазартаква шабгалу тӏакӏв саквгӏашӏастӏ. Йауашызтын. Ансисквшагьи арчӏаджьраква акӏвхӏыршитӏ, сынчӏвагьи абауаса йгӏаквшвара атахъу гӏаквырчватӏ, йшвра атахъу ршвытӏ, ауи акӏвымкӏвагьи щарда рчпатӏ. Акомиссия йшгӏалыркӏгӏазла, апхьартаквагьи асабигӏазартаквагьи йазыхӏазырпӏ йапхъахауа сентябрь. Асабиква лашарадза, цкьадза йгӏатшкӏаралуаштӏ, йатахъу шабгу хӏазырпӏ. Саквгӏашӏасныс стахъыпӏ йапхъапхъа акомиссия йызпшуаз. Ауи хӏучрежденияква абезопасность акӏвпӏ. Асаби апхьартагьи асабигӏазартагьи дангӏатшкӏаралра асхъан ауи йызгӏвадара шхчахуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ, дабга дызгӏвадата йунагӏва дадгылхныс. Ауи ахӏатырла хӏучрежденияква зымгӏва автоматическая пожарная сигнализация рымапӏ, йынхитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи сынчӏва абар Йынджьыгьчкӏвын аквтанай апхьарта рыцӏа йажвын ауи зысхӏвауа асистема. Ауи шабгу сынчӏва йырпсахтӏ. Йхӏылшатӏ республиканская программа йалахӏцӏаныс, республика Министерство образования лахӏдырзыразхатӏ, ауи асистема шабгу рпсахтӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи пожарный выходквагьи, огнетушительквагьи, сиздырума, ауаъа щарда гӏацӏанакӏитӏ, антитеррористическая безопасностьгьи хъагьи зымгӏва йатахъыз шабгу хӏапшын, ауи апш замечание дукӏгьи аспециалистква йгьрымчпатӏ. Тшынкӏ замечанияква йырчпакваз дыртамамхтӏ, апхьартаквагьи асабигӏазартаквагьи уже арасахӏат ауи уысла хӏгвы гьбжам. Ауи шдрытамамхыз шӏыц-шӏыц акомиссия йапшыхма? Ауи МЧС аспециалист акартква ахъырхргӏазта йсзыгӏарщтиргӏаз йхӏван, ауигьи хӏчпатӏ, ауи акӏвымкӏвагьи сабигӏазартакӏ апны рыцӏа йгвы азыбжан уыскӏ ахъазла, ауи йара дгӏайын дапшытӏ, йгвы тынчхатӏ, хӏаргьи хӏгвы тынчхатӏ, хӏсабиква тынчта йаъазлуштӏ. Земфира, ауи апхьартаква раъаща зырхъвыхуаз ауи акомиссия МВД анхагӏвчва, ащтигӏвчва, ауат рыла пшицӏази, ауат рыцӏа йдырхъвыхуази? Ауат аспециалистква йдырхъвыхуаз антитеррористическая безопасность акӏвпӏ. Йапхъахауата паспорт безопасности йапшитӏ. Ауи хӏучрежденияква зымгӏвагьи йхӏымапӏ. Аллахӏ йымхӏваз закӏ гӏаншарыквын дасу йчпуш, йхуш, телефон дъасуаш, асабиква шджвылырдуш зымгӏва-зымгӏва йаныпӏта. Ауи тшыбжьараквагьи хъагьи сквшыкӏ апны хын-пщын хӏахъыситӏ, ауи зымгӏва бзита тамамта йхӏчпара атахъыпӏ. Ауи йапшитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи авыходква йапшитӏ, аварийный выходква, сиздырума, закӏ гӏаншарыквын асабиква ласы-ласы йшуджвылудуш, ауат зымгӏва дырхъвыхтӏ. Земфира, ауаъа апхьартаква раъаща зырхъвыхуа комиссия абар апхьара сквшы джвыквылхырквын, асабиква йапхьауа акӏвымкӏвагьи ауат раъаща амш шабгугьи апхьарта йпшцӏазлуштӏ, рчараква радгалщагьи амацӏауыртаквагьи хъагьи йархъвыхуата йаъума? Йархъвыхитӏ щта, ари Роспотребнадзор йхӏылакву аспециалистква апхьарта йа асабигӏзарта йнашылра асхъан йапхъахауата ачарта апны йнашылитӏта йдырхъвыхитӏ асабиква йшырзымацӏауа, цкьаща, сиздырума, апродуктква ркачестваква зымгӏва, ауат зымгӏва дырхъвыхитӏ. Амацӏауырта хӏаквква рынхаща, арыхьшвашвагаква. Ауат зымгӏва. Ауатла угвы бжахуашта йгьаъам, акомиссия йырхъвыхызтын, йнанауахвызтын. Щта. Абар апхын йхӏчпауа акӏвымкӏвагьи асквш ауацӏагьи абауаса йатахъызтын работа щарда акӏвшитӏ апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи, йа абар амацӏауырта апны апечка закӏ атахъызтын, закӏ альажьасын ауи ремонт дхӏрычпитӏ, дагьийитӏ. Ауаса асквш ауацӏагьи уыс щарда гӏаншалитӏ. Ауи йуыс бзипӏ, ауаса рчӏаджьра анбхӏварагӏан уахьчӏвала арайон апхьартазтынгьи сабигӏзартазтынгьи арса рчӏаджьра дута кӏара зджьара йакӏвшвшама, момкӏва тшыт-мытла швахъвдахъвыцӏма, йа йшвзымчпата уыс кӏара гӏанхата йаъума? Ауи уыс шаъу ауи акӏвпӏ, арайон йырхакӏьуа рчпитӏ йрылшауа. Ауи акӏвымкӏвагьи адепутатква, абар Народное собрание хӏдепутатква, ауатгьи гӏахӏцхърагӏитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи спонсоргьи дгӏаншитӏ. Ауат зымгӏва аналалра асхъан уыс бзита йузырхъитӏ. Абар йсхӏвапӏта, хъышвквакӏ хӏпсахтӏ сынчӏва Йынджьыгьчкӏвын апхьартагьи асабигӏзартагьи хъышвквакӏ хӏпсахтӏ. Ауи апхъала сквшыкӏла щтахьла утхъарыквын ахъышвква щардата бзита йхӏхӏваджьтӏ, апхьартаква закӏ гӏаныгӏымжьуа. Ну, закӏ-гӏвба гӏанхазгьи ауатгьи нахӏырдзитӏ, сынчӏвагьи абар ауаса закӏ-гӏвба хъышв хӏызхӏваджьитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи зджьара линолеум тахӏцӏатӏ, зджьара швыкӏ хӏхӏваджьтӏ, зджьара, сиздырума, водопровод хӏахьпшытӏ йа канализация хӏахьпшытӏ. Уысквакӏгьи хӏзырхъйатӏ сынчӏва, гӏаквчвара швара акӏвымкӏвагьи. Ауатквагьи хӏчпатӏ. Земфира, арайон кытквакӏ рапхьартакви рсабигӏзартакви раъащагьи йшӏыцу шӏыцпӏ, ауи амкӏва заъаща рыцӏа уарыразуашта йаъугьи ауаса йаъапӏ. Ауаса йажвдзазгьи ауи апшгьи рылапӏ. Ауат ара йгӏаргванхауа сквшква рпны, сидрума, проекткӏ йалашвата йа уыхваракӏ акӏвшушта, агьиуашта, ауаса кӏара йаквшвырпшума? Абаза район апны асабигӏзартаква урылапшырквын, гӏвкыткӏ апны асабигӏзартаква рыцӏа йажвыта йаъапӏта, ауи Албыргӏан кыти щти Къвбина кыти. Ауат агӏвкыткӏгьи национальный проектква, программаква сабигӏзарта шӏыц дыргылныс йалахӏцӏатӏ. Абар хӏайгвыргъьитӏ сынчӏва Албыргӏан кыт апны сабигӏзарта йалагуштӏ, йдыргылуаштӏ, гӏвысквшала йдырхъйаныс хӏгӏадыргвыгъитӏ. Ауаъагьи асабиква гвыргъьауа сабигӏзарта шӏыц апны йнашылуаштӏ. Хӏгвыгъитӏ Къвбина кытгьи сабигӏзарта шӏыцта дыргылныс, ауыгьи апрограмма йшалалуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Къвбина асабигӏзарта анхӏхӏвазара апхьартагьи йажвдзу апхьартаква йрыуапӏта, ауи уысгьи шпаъу, Земфира? Къвбина абар гӏвысквша мацӏитӏ, аквгьи рхӏваджьтӏ, йшауаш апш арчӏаджьраква йхӏылшауа хӏчпитӏ. Йхӏтахъын апхьарта шӏыц уымыргылыргьи афасад тӏакӏв йгӏауыршӏыцныс, сиздрума, ограждение шӏыцта йучпаныс, абауатква ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Хӏгвыгъитӏ ауыгьи йхӏылшаныс. Апхьара сквша анхӏхӏварагӏан ауи гвынгӏвырапӏ апхьагаква йшырпщылу, Земфира. Апхъала заманкӏ аъан анабачва ауи рыхъвда йантысуаз, ауи гӏвыджьху сабичва апхьагӏвыта йызмаз ауи рахӏагьи йшырчвхӏахьаз, рыхвква шдуз апхьагаква. Уахьчӏва амшла йцӏыхъвахауа асквшква ауи ауыс аъаща шпаъу? Апхьарта асабиква зымгӏвагьи апхьагаквала йаднагалума? Ужвы арасахӏат йшаъу ауыс ауи акӏвпӏ. Апхьагаква гӏвысквша, хысквша йапынкӏылата бзита йгӏахӏдрадзатӏ, йхӏзыхвгӏатӏ, министерство ракӏвызтынгьи, хӏара Абаза район акӏвызтынгьи, ужвы арасахӏат апхьартаква шабгу йадгалапӏ ауи ауысла. Анчва, абачва ауат апхьага гьырхвгӏушым, зымгӏва йатахъу шабгу, йапхъахауа акласс угӏалагата йыцдзхуаш аклассца зымгӏва ашкол апны йаъапӏ, йадгалапӏ. Районла апхьарта йапхъахауа чӏвырхъа атызпуаш ахвыц-хвыцква сынчӏвала рпхьадзара уаргвыргъьушта йаъума, йщардагӏвума, тӏакӏв хӏахьырхӏвазаст. Сынчӏва йапхъахауа акласс йгӏахӏрайгвауа асабиква рыцӏа йщардапӏ, цӏыпх йгӏаквухырквын 190 йнадзитӏ, ауигьи хӏайгвыргъьитӏ, асаби хвыцква хӏапхьартаква йгӏатшкӏаралуаштӏ, дырра рауаштӏ. Ауат райхӏарагьи асабигӏзарта йгӏацӏцӏуа ауаъа йагӏзазра аъузапӏ ахвыцква. Айхӏара асабигӏзарта, 90% схӏваргьи йгьымцым, асабигӏзарта йгӏацӏырщттӏ. Ауи ззысхӏвауа апрограмма по федеральным стандартам, ФГОС апрограмма швабыжта йбаргвыпӏта, асабиква йапхъахауа акласс йгӏайуа йапхьара атахъыпӏ, йпхьадзара атахъыпӏ, сиздырума, дырра рымазлара атахъыпӏ. Ауи асабигӏзартаква рпны йазырбжьитӏ, ауи акӏвымкӏвагьи апхьартаква рпны подготовительный класс зырхӏвауа хӏымапӏ, акытква зымгӏва Абаза район йгӏацӏанакӏуа, ауаъагьи асабиква йаздырхӏазыритӏ бзита. Щта аунагӏва йгӏаджвылцӏта апхьарта йцауа асаби, щта асабигӏзарта йгӏаджвылцӏта йцауи рдырраква агӏвгара рчпузапӏ. Йа, агӏвгара рчпитӏ, ауи цӏабыргыпӏ. Земфира, ужвы ауагӏахъа проектквагьи утыкв йгӏатагата хӏрылачважвара стахъын, ауат рсабапра, йара йгӏацӏанакӏуа. Ну, йшыжвдыруа апшта, уже национальный проектква гӏаджвыквылтӏ сынчӏва. Национальный проект «Образование» щарда гӏацӏанакӏитӏ, йгӏауаш зымгӏва хӏалалтӏ. Абаза район апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи. Йгӏалскӏгӏата йсхӏвапӏ, сынчӏва абар 2019 год хӏызлалыз апроектква. Центр цифрового и гуманитарного образования зырхӏвауа «Точка роста». Ауи Абаза район апны гӏвапхьартакӏ йхъхӏтӏуаштӏ. Йгӏвбахауа Псыжв аквтанай апхьарта и Албыргӏан апхьарта. Ауи ахътӏра ахъазла щарда атахъыпӏ, йалхӏкӏгӏаз апещква, гӏвба-гӏвба пещ йнадзитӏта, ауат хӏырчӏаджьтӏ. Йара апроект йшгӏаунатуа апшта, фирменный стиль ззырхӏвауа йапшта рчӏаджьраква акӏвхӏыршатӏ, уже арасахӏат мебельта йыгӏвнахӏцӏуш ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ауат ацентрква швабыжта уыс щарда рчпуштӏ, йгӏацӏанакӏуаштӏ. Ауи ацентр «Точка ростаква» рпны асабиква апхьагӏвчва ракӏвымкӏвагьи акыт йбзазауа йахӏбачва йцауаштӏ, ауаъа, сиздырума, рдырраква йадынхалныс, йа рыцӏа цӏолата закӏ дырдырныс ртахъызтын, абауаъа апны ауатква рхьакӏьуаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ахьанта кытква йгӏатыцӏта асабиква дырцалуштӏ. Щыбжьанымщтӏахь кружокква зырхӏвауа йапшым-йапшым акружокква нхуштӏ. Хӏгвыгъитӏ швабыжта асабиквагьи ахӏбачваквагьи йыргвапханыс ауи «Точка роста». Ауи акӏвымкӏвагьи датшагьи проектква хӏалалтӏ. Хӏапхъа гӏвапхьартакӏ «Цифровизация образования» ззырхӏвауа ауи проект йалалтӏ. Ауи проектла интернет скорость бзи амата йхӏымазлуштӏ хӏапхьартаква рпны, оборудование хӏымазлуштӏ, акомпьютерква, датша ауылагьи ауыс мирахуштӏ, уже азаман йаквыргӏапста асабиква хӏзарыпхьуштӏ. Датшагьи проектква аъапӏ, ну, абар йсхӏвапӏта, «Успех каждого ребёнка». Ауи проектла асабиква апхьарта сахӏатква акӏвымкӏвагьи дополнительное образование зтахъу, рыцӏа по интересам, сиздырума, аджв спорт дапщалапӏ, аджв культура дапщалапӏ, аджв рисовать йчпаныс бзи йбитӏ, аджв дгӏахӏвныс бзи йбитӏ, абауат зымгӏва федеральный проектква поддержка гӏахӏнатуаштӏ, асабиква рыцӏа йыртахъу рауаштӏ, оборудование рыцӏа йбзихуштӏ, сиздырума, азаман йаквыргӏапста йцушта, абауи швабыжта псахра бзита йхӏпырапӏ. Национальный программаква акӏвымкӏвагьи датшагьи федеральный проектквакӏ хӏалапӏ. Абар сынчӏва «Доступная среда» проектла Псыжв асабигӏзарта «Алашара», ауаъагьи рчӏаджьраква акӏакӏвдыршатӏ, ашвква рпсахтӏ, сиздырума, асанузелква йахьпшытӏ, асаби закӏы зльажьуз йызгӏвадара рыцӏа йтахсуан, ныкъва-дыкъва чкӏвынква, ауат таразта асадик йзыцушта, ауат рыхъазла ауи доступная средала уыс щарда акӏвдыршатӏ. Ауигьи хӏайгвыргъьитӏ. Йауаштӏ, Земфира, Аллахӏ дбзыразхатӏ. Анбжьагӏвчва, ужвы ахӏвахӏвраква рзаман надзатӏ. Анжела, ажва бара йбчӏвыпӏ. Август 23 сквш 2015 йрыцкьитӏ Къвбина кыт абзазагӏв Архагъ Казбек Ибрагьим йпа. Ари амшла ауи йайхӏвахӏвитӏ йыгӏвзачви йаргванкви. Казбек йхъапщыла Марджанати йари хагӏвпачва гӏадзындыргылтӏ. Ахагӏвгьи зъадаб пшдзу, абаза рынкъвызгауа чкӏвынчвапӏ. Ахӏбачва Мурати Аслани тгӏачвахатӏ. Айцӏба Али сынчӏва айсра апхьарта дгӏалган офицарта йкъвырльыкъвхара джвыквицӏатӏ. Утгӏачвала угвы тынчта, угӏариква рахьыла бзирамкӏва закӏгьи уымбауа, аргваныта йуыму зымгӏва рбзибарала укӏвыршата, уызгӏвадата сквш щарда адуней уыквызтӏ, йызхӏвахӏвитӏ Казбек йыгӏвзачви йзаъачви. Йашарыквын сара, йамыздитӏ уа усатей, йанашхыйу лакӏта, сахгвыргӏвитӏ адуней, са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней, йахъвларыквын сара ачвахъа самгауа. Схъвыцра джвыквлитӏ хъара, уа убыжьква йрыздзыргӏвуа. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Ари ащхъа шлаква, архабажв тыбаква, ахъваса тбаква йчӏва, йашвмырган ауаква. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Адуней, спсы зхъашваз адуней, ауаква йашвмырщыхын швнапӏы. Бзи йыжвба зны швгӏазшаз адуней. Ныкъва шӏыц сухӏсаби, дахъвынгылтӏ уа усатей, лнап хӏальальква ауи йазгӏарауа адуней. Са йызбитӏ хвырта зму уара угвы. Уачӏвы ййыра мш йырхьапӏуштӏ Къвбина Локт абзазагӏв хвыц Хвына Эмиргьи. Эмир ари атшын 3 сквша дырталуаштӏ. Эмир йысквшква йгӏарыквхта швабыж дгвыбзыгъапӏ. Аунагӏва йчпачӏву ауысква рырхъйарала ауи ахӏбачва цхърагӏара рдирадзарныс дхӏазырта акӏвпӏ дшаъу. Зшӏахъа чкӏвын лашару ари асабичкӏвын йымшла агвы йгӏатыцӏуата Хвынаргӏа ртгӏачва Мухӏарби, Фатима, Залина йгьи Артур агвы йгӏатыцӏуата йайхӏвахӏвитӏ. Йзыртахъпӏ йызгӏвадара йара йапшта йбагъьачкӏвынта, хӏапхъала йгвтаракви ймурадкви дырзынадзауа, аткъвым зыхьыз хъара йзыргуш абаза къацӏата дгӏадзынгылырныс. Август 20 данадрийыз амш лырхьапӏатӏ Квырджь Айнара Алимырза йпхӏа. Ауи йлайхӏвахӏвитӏ лабхъва Нбу Бакьыр, ланхъва Тамара, лхъапщыла Юрий, лсабиква Исмаил, Рауль, Аэлита йгьи Ариена. Зымгӏвадзугьи йылзыртахъпӏ згӏвадара багъьа йгьи лсабиква рыхайыр лбарныс. Щарда мцӏуата лйыра мш лырхьапӏатӏ Псыжв кыт абзазагӏв Гедыгушева Заремагьи. Зарема йтынчу, гӏвычӏвгӏвысы аъара злу, цхърагӏара йанакӏвызлакӏгьи йгӏаузрадзарныс йхӏазыру дпхӏвыспӏ. Ахӏба пшдза агвы йгӏатыцӏуата лъахӏыльчви лцрикви пхата йлайхӏвахӏвитӏ, йылзыртахъпӏ азгӏвадара багъьа йгьи лквтараква рырхъйара. Август 19 лйыра мш лырхьапӏатӏ Тӏыгв Самиягьи. Самия агӏасквша дырталтӏ. Агвы йгӏатыцӏуата ауи лымшла йлайхӏвахӏвитӏ лаба Аслан, ланду Света, Фатима, Снежана, лайщчваква йгьи лахщчваква. Йылзыртахъпӏ лызгӏвадара багъьата, насып пшдза Анчва йгӏалитырныс. Спсадгьыл ԥшӡа, сара сАԥсны, сиит сара угәахъахь аԥны, саԥсыуа ԥса, саԥсыуа ԥса. Уа иуҿып сыгәгьы схагьы, ухьӡ иуашам са зынгьы, Суызцӏабыргпӏ уа, суызцӏабыргпӏ уа. Апсны, Апсны, сара сАпсны, уа уапс дуней, уа уапс дуней. Апсны, Апсны, имару суапны, уара сухъвапӏ зынӡа уаԥса. Сзамыркит ацәгьахшақәа, сгәы иазкылдырԥшит рыхқәа, иаазыԥшит сшьа, иаазыԥшит сшьа. Сауа, сауа зынгьы, угьсызиҭуашым заджәгьы, бзиаӡа узбеит, бзиаӡа узбеит. Аԥсны, Аԥсны, сара сАԥсны, уа уапс дуней, уа уапс дуней. Аԥсны, Аԥсны, имару суапны, уара сухъвапӏ зынӡа уаԥса. Сҿы лахьаԥшьа усхьчарныс, уызбылра сҭаху узблырныс, сҳазырп сара, сҳазырп сара. Ухьызла сабҿаб аԥсра, иаҭахызҭын салп сынҵра, иасаҳәаца, иасаҳәаца. Аԥсны, Аԥсны, сара сАԥсны, уа уапс дуней, уа уапс дуней. Аԥсны, Аԥсны, имару суапны, уара сухъвапӏ зынӡа уаԥса, уара сухъвапӏ зынӡа уаԥса. Анбжьагӏвчва, ауыла ари хӏнатра алхӏыргитӏ, бзила.